Khorsing Hanse aphan PMAY-G ahem kekim patang pipedet. Bokajan along Congress, NPP, BTP atum nomination alo kejok. Vothatlangso hithi along AHTCCI asahem kangpu. Nanglitum hithi kahelo pen kedam ning kasaksak doma? Do pusita matha ikri, humri iknon nanglitum adung het kedo Phangcho Enterprise. Nanglitum ladak long ikji lake electronic goods, gift item, food item, cosmetic, water filter, sport and school item. Lasi humri iknon MS Phangcho Enterprises, Jirsong Asong Road, Rongkhelan, Diphu. Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Jirbon Killingpi, non arju iktha birta angton pen. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Koilamati Kudam Terang arong amekar Karlitang Langtuk Hanse asopo Khorsing Hanse aphan kedamtang ningkan 2018 aningkan ahut sorkar pen keduk kelak arat atum aphan kapanongpi PMAY-G ahem kekim nonpu anta patang pipedet. Bangso ahemso kelongdun abangphu pen kaningjepon ateng ke sorkar pen neliphan nangkipi aphuthak ning ingsam parpiklo. Bonta ningduk meme alam abangke sai keklempi atum mate thikadar atum tangka enpilapsi ahem abang patang pipedetlo. Bangso ajok PMAY ahemso kelongdunvek abangphu Khorsing Hanse ningduk chepaklangponsi thikadar Dorsing Terang aphan puthot alangli sorkar pen kelongdun PMAY-G ahem kekim kapatangpivekji aphan kachiningri padopon. Sorkar pen kipi PMAY ahemso, keduk kelak aphan kipi kepajir ahem pini arni anta nangpatangpi thekthedetlo. Laso ahem penang aningkan dolo, 2018 ningkansi neliphan nangpi, pining anta labangso ahem nonputa puding hagjaksi pini chitheklong. Lasi nangtum sorkar pen kipiji kepajirji ahem pulote lapu helo ma pu ajasi nelitum ke kamatha thulo. Komatlo anta contractor ke? A contract ke dak Koilamati rat kecharipon BJP a president Dor Terang. Dak poisa ke ulailo ma? A poisa pabatai thom ulailo. Batai thom ke ulai nangtum du chidun ma? Chidun. Kesung kephovek abangphu Hanse kaningjeponthu ateng ke sorkar pen keduk kelak arat atum aphan hemso kipipon kedo-an ketang ketangte MAC Pabitra Rongpi, BLCC chairman lapen VDC chairman atum ta lang charidun nangji apotlo. Lasi alanglitum ta ahok alam kachiniji aphan prapjin pen adim an nanghumri rinti ra ketangtedet PMAY-G ahem nangpatangpiponvektha puta kachiningri padopon. Pi kangrong lo jo. Dak laso aphuthak nangli pilo pupo, laso hem tangtedet aphuthak ke? Tang nangji pulo ma mate? Tang nangji pulo ahormu ke. Nangklempi asonte pu ajalo. Sorkar sor aphan chiningri ke. Seta tangtedet abang halo jo. Ahem ta do thai bitet tema jo. Lasi la-anvet ahemso ke nangpatangpi asonte pu ajatsi rat aphan chiningri. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live. Assam Assembly kilik ingkung hini apharman lakha 17 Bokajan LA constituency pen nomination alo kejok kejutsi arni Congress pen kachetoidun EM barim Roton Engti, NPP pen kachetoidun David Rengma lapen BTP pen kachetoidun Sanjay Kemprai atum amen chethapdun tanglo. EM barim Roton Engti Assembly election karjapdunji aphan amen kachethapdun ahut District Congress klembang Mahila Congress, Youth Congress lapen Block Congress Committee atum ta chetongdunsi ardi pidun rinti. তো জনসাধাৰণৰ কাৰণে এইটো আমি কেনেকৈ ঘূৰাই লৈ আনিম, আমাৰ আটাইতকৈ ডাঙৰ উদ্দেশ্যটো সেইটো হয়। কাৰণ এচেঞ্চিয়েল কমিউনিটিজ পৰা লৈ নানা ধৰণৰ যিকেইটা আমাৰ পাব্লিক ছেক্টৰকেইটা বিক্ৰী কৰি দি এতিয়া মূল্য সকলো বস্তু কিমান দাম বাঢ়ি গৈছে। সিহঁতি আগতে যেতিয়া পাৱাৰত আহিছিলে, মেইনলি আমাৰ এচেঞ্চিয়েল কমিউনিটিজ কথা লৈ পিঁয়াজ, তেল আৰু যিটো আমাৰ গেছ, সেইবিলাক কথা লৈ পাৱাৰত আহিছে। সেইবিলাক এতিয়া একো নাই, সেইবিলাক চব ঝুমলাবাজি হৈছে। এতিয়া আমি সেইবিলাক যিটো সিহঁতি বিক্ৰী কৰি দিছে, জব ক্ৰিয়েট কৰিব পৰা নাই, সেই জবকেইটা আমি ঘূৰাই নিব লাগে। জনসাধাৰণে যিটো বিচৰা নাছিলে কা, এই কাটো আমি কেনেকৈ বাতিল কৰিম, সেইটো আমাৰ কা আমাক নালাগে। ইয়াৰ লগতে আমাৰ যিটো, এতিয়া যি প্ৰাইচ ৰাইজে ইমান পিঁয়াজ পৰা লৈ, গেছ পৰা লৈ দাম বাঢ়িছে, কেনেকৈ আমি ঘূৰাই লৈ আনিম। তাৰপিছত দুখীয়া ৰাইজক আগত যেনেকৈ আছে, কংগ্ৰেছক বেয়া দিন বুলি কৈছিলে, সেই বেয়া দিনটো এতিয়া ৰাইজে বিচাৰে, সেইটো আমি আৰু সেইটো আমি ৰাইজক দিবলৈ আমি চেষ্টা কৰিম। সেইটোৱে আমাৰ মেইন উদ্দেশ্য। তাৰপিছত এতিয়া আমাৰ যিকেইটা বিজেপিয়ে আমাৰ কৰোণা সময়ত যিকেইটা মানুহ চাফাৰ হৈছে, সেইবিলাক যিকেইটা স্থাপন দিব পৰা নাই, যিকেইটা লাইভলিহুড দিব পৰা নাই, সেইবিলাকো আগত already policy adopt কৰি থোৱা আছে। এইবাৰ কিমানমান ভোট পাব বুলি আশাবাদী? ইয়াতে 70,000 আমি পাম, হায়েষ্ট এবাৰ আমি এতিয়া এইবাৰ চেষ্টা কৰিম, সেইটোৱে আমাৰ উদ্দেশ্যটো, সেইটোৱে আমাৰ টাৰ্গেট বোকাজান সমষ্টি সেইটোৱে। Halapu Bharatiya Tribal Party pen Sanjay Kemprai lapen National People Party asong pen David Rengma atum ta amen chethapdun. Bokajan LAC pen pangrumpet kaprek kaprek asong pen bang throksi atum amen chethapdun tanglo. Laso ateng pen amen kelongdun ateng ke Congress pen EM Barim Roton Ingti, BJP pen Doctor Numal Momin, APHLC pen Samson Teron, ASDC pen EM Barim Rajendra Rongpi, CPIML pen Amlong Ingti, BTP pen Sanjay Kemprai lapen NPP pen David Rengma atum. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Vothatlangso ahithi along All Hills Tribes Chamber of Commerce and Industries ahem Baithalangso Municipal Board Chairman Chandra Ronghang chetongdunsi ingpu pidunlo. Kedamtang Therepo niphai 12 arni All Hills Tribe Chamber of Commerce atum pen pherangke amei pha padosi Vothatlangso Municipal Board a Chairman Chandra Ronghang arideng pensi AHTCCI asai hem kimi ingpu ponlo pusi pachini pon. Alanglitum kapachini thu ateng ke Assam Chamber of Commerce amaiphu Rupam Goswami aphan chetongdam pen chingvai chingsai damsi alanglitum pen kacherapdun lamdon alo ta nangpajirdunlo. Laso atengsi sai hem abang kedo akenangsot pu ajoksi pini arni AHTCCI asai hem kimi setame ingpu ponlo pusi pachini pon. Pherangke amei kapado pon ahut AHTCCI amaiphu Daneshwar Ronghang, kongchunbang Winchester Ingti lapen dihin rimbang Rangsina Bey atum pen kapachini thu ateng ke Chamber of Commerce atum ahin pen kevangjilang arni beha bepar choklem chodam arat atum aphan un-an kacherap cheto kipidunji aphan bor-i ponji pusi pangdak pon. Klem pon bomlo. Lasi nelitum akenang abang ke kachotiki atum aphan mesen ador kelong aphan, lapen kerap kachotiki aphan si nelitum, hak pen nelitum chisik chedang pon bomlo. Lasi labangso angbong kaprek kaprek nelitum Karbi Anglong do asong lo, beha bepar keklem atum sitame, laso asong along nelitum kacherap chotiki aphan si nelitum pen chiningrilo. Lapen kaprek alam si lapulo, nelitum Hills Tribe Chamber of Commerce ahin pen chiningri nangtum, lapen lam kejai nangtum, alam ke lapulo. Black market lapen aron ret pen beha bepar keklem atum along do. Lasi laso angbong ta non nelitum pen kachinilo. Nangtum mesen pen keklem kedam beha bepar keklem atum pen kachinilo. Lasonsi keduk kelak chotiki atum aphan si nelitum asong pen, nelitum a-committee pen loan, lapen nelitum isi rat atum aphan avarsai kemesen kipi aphan nelitum chisik chedanglo lapen nelitum area tin, arong tin sitame nelitum awareness program kipi aphan nelitum program thik pon bomlo. West Karbi Anglong anatthu Chamber of Commerce ke nelitum henlo ahokpet. Lasi komatne atum jongsi kachekrong tap dokok pulote kangsai pado pon nangkokpo puta alanglitum pherangke amei along pangdak ponthu. Kongchunbanglo, lapen itum nelitum abangke, Sir Ronghang Sangho, lapen Sir Ronghang Sangho. Amen than-ik-detji ma? Amen than-ik-detji ma? Rangsina Bey. Oh, ke lapu abangke? Lapen Dhoneshwar Ronghang. Oh. Lapen neli men abangke, Winchester Ingti. General Secretary. Lasonsi nelitum along non nangchetonglo apu Vice President, Assistant Secretary, member nangchetonglo. Lasi pini kenangsot kachini lapen laso alam kaningje kangtung lam ke lapulo. Nelitum kachingthing pen laso akam nelitum klemlo. Lapen nelitum Guwahati an nelitum laso akam chingki chethanlo. Lasi kedamtang patumi Niphai 11 nelitum kedam pen laso akam chunponlo lasi Hills Tribe Chamber of Commerce lapen Industries nelitum kemang ateng pen Assam Chamber of Commerce pen nelitum pen isi affiliated law ite agreement nelitum pini pajirlo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Aningkanvang asonsi botor bokan inghun arve kedok ahai kelongji aphan pura Rong Arak Ronghang Rongbong along botor sarpo kuru Kathar Bura pen botor sarpo karklipon. Socheng Rengbong homarni pen pini arni an pinpo ser akorte atum bisar nim rokom aphan ko-an kachinghon nangli chinima. Ser akorte arnam pharo atum a-ove ove angthun kikhi kerok keran pen nonpu Rong Arak Ronghang Rongbong along an kachinidam pameji aphan nangli langdamtha. Botor sarpo akuru Kathar Bura atum hai imu amekri kepha arni pulote botor sarpo kachikhi arni lo pu sar sar atum pen chethan. Lasonsi Rong Arak Ronghang Rongbong along ningkan esek tin ta botor karkli padolo. Aningkanvang ta Therepo chiklo niphai 11 arni lake botor sarpo karkli arni lo. Man kedo Saru Maino Kardon Athon Tharve Jangphong arum along athok ajir kipipon bangso adovan lake botor sarpo adovan ikhelo. Bonta eson alam ilitum angbong kachini-ik nangji alam. Rong Arak Ronghang Rongbong along aningkanvang botor ase karklipon lake soplit Umchera alongri mate Rong Arak Ronghang angkang aphan dep-ikma. Bonta la kali pu Katharpo botor akuru pen nangpachinidun alam arju-ik sinang. Dak Ronghang Rongbong Rong Arak mate Karbi Recho arong along itum dak botor sarpo karkli, laso botor sarpo karkli ke lake itum Ronghang Rongbong artu phli aphan kali, labang ke itum dak karkli abang ke karkli, dak Recho arong si karkli puchonat, akam abang ke labang ke itum ke pirthe adang, chiklo ketur adang an, arni ketur adang an. Si itum ke botor me nangji, bokan me nangji, inghun kedok nangji, arve dok nangji, sokthe me nangji, sokthe me nangji, jerong chengdi longle, chengdi longle, pu ajam pensi, ilitum abang ke dak Recho arong mate Karbi Recho arong, itum ke laso botor sarpo, bokan sarpo ilitum arkiponlo. Labangso nangkapachinidun ahok alam. Botor sarpo karklipon jengpet adovan lake Hemphu Mukrang lapen Rasinja pulo. Ahok alam ke Rasinja achor pulote Kronjang, Tungjang lapen Ejang asangho atum ik kali. Lake pirthe kangduk penta Mukrang mate Terang asor ik henlo. Tangte botor sarpo kachikhi arni tovar kecho ingdeng ko-an do. Kechepon abang ke tovar angdeng, ingdeng kethom do, lasi kechengsi angdeng abang ke dak kechengsi angdeng abang dak abang ke chichi nengneng alun lun ponpo, lapen ako lapen damthupo, anke ingdeng kethom, chengdeng hini kechok along abang ke, labang ke kokchur ma kokchur lun ponpo, lapen ke mohala last angdeng along, langthe abang angdeng along, last angdeng along, kachisi angdeng along abang ke, dak abang ke kokso ma kokso jun ponpo, anke lun detlo pulote anpar ke dak ingdeng kethom kechok along abang ke langthe vakpo, ningkan kangthim, ningkan kangthim, moning aphan kali, pining ningkan kangthim abang ke, botor meji, bokan meji, sokthe meji, sangthe meji, jerong chengdu detlo, chengna chengdi detlo pulote dak langthe vakpo, langthe achor angthong achor te banang than. Bonta don atum, ilitum angbong kachinidam nangji eson kenangsot. Chikung pen riho ingmoi-ik longle tangho. Labangso aphuthak kopi kosonma kuru barim alamthe pen arju-ik lonang. Habepi habe pen Umrarong habe abang ke ahok abang ke latum ke bang chikung pen riho labangso chelarji, lasi jeroi punot, chikung pen riho kangmoi abang ke tun longle. Lasi pini botor sarpo, bokan sarpo karkli arni si nelitum chikung riho abang ke pini ladak si boji baji. Labangso botor sarpo kachikhipon arni ning karong chipidunsi Karbi Jutang Atiri amaiphu Sing Teron, Habe lapen kongchunbang Densing Terang atum chetongdun. Karbi Jutang Atiri asong pen botor karkli avaikang along pen amat eson alamthe pangdakponlo. Bangso alamthe ik lake kaprek kali. West Karbi Anglong pu adim Niji Karbi Anglong pu kali. Lake Nijang Karbi Anglong pusi hokponthip nangpo. Ilitum hoklo tema penang atum pulo Niji Karbi Anglong pu paper media along ta neli ta theklong. Lasi pini pen abang ke, neli ahin pen abang ke puji ke Niji Karbi Anglong pu abang pupedera, ilitum hala sakhi ketheng le ilitum jo nihang nijang hakim purthimi thekdunde reduna, thekdunde redunde ne puna pu lasonsi pu nangpo. Lasi Nijang Karbi Anglong pu pen ke, pini pen ke, nelitum Karbi Jutang Atiri pen ke pachethanglo. News report Rongbong Terang, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.